Mi gente, Chevy Equinox, este vehículo no arranca. Vamos a demostrar la queja del cliente. El cliente abre ignición, le hace mensaje de power steering y como pueden ver no reconoce. Aquí en este recuadro que está en blanco debería aparecer que el auto está en parking, que es el gear que está seleccionado ahorita mismo. Entonces básicamente eso es lo que tiene este auto. Al momento de escanearlo, este vehículo no nos lee el VIN number por ningún lado. Entonces tenemos múltiples códigos de comunicación, pérdida de comunicación con computadora de transmisión, electronic brake, engine control module. Hay múltiples pérdidas de comunicación. Entonces un diagnóstico rápido. Como pueden ver, este auto, toda la línea de comunicación está caída. Está perdida la computadora de motor, la computadora de la transmisión, el electronic brake y el power steering. Entonces aquí tenemos el diagrama eléctrico de este auto. Y lo que les quiero mostrar es que Chevrolet tiene la particularidad que en su esquema eléctrico un módulo puede anular al otro. Por ejemplo, miren, aquí tenemos el máster que recibe todas las informaciones del CAN, es el body control. Como pueden ver, es como el getaway de este auto, recibe toda la información de los networks de los otros módulos. Al salir a la línea de alta velocidad que comunica con la computadora de motor y todos esos módulos que nos está perdiendo comunicación, mira, aquí tenemos computadora de motor, vemos que los cables entran a la transmisión y luego salen por la transmisión por este lado. Entonces, debido a que se está perdiendo la comunicación, principalmente el módulo que está de primero en esta línea es este que estamos viendo aquí, el Electronic Brake Control Module. Este módulo es el que comunica directamente con el BCN. Entonces nuestro problema empieza por este módulo. Tenemos que empezar a diagnosticar este módulo. Muy probable que esté malo ese módulo de ABS. Estos Equinox son conocidos por dañar esos módulos de ABS. Vamos a hacer el diagnóstico de este auto aquí en el taller.